Ena yaca saka ni Kalou na Tamada, Kalou na Luvena, na Kalou na Yalo Tabu, keimami sa qai vakatabuya kina na matabani ni mataveitokani se ni cauravou kei na goneyalewa ena koronivuli na MLTC, ena kena iyaya ni vakatagi. Me sa na dau vakayagataki ga ena nona vakalagilagi, ena nona vakacaucautaki na Kalou levu o Jiova, Jisu Karisito na Luvena, na Kalou ka sa tiko kei keda, na Kalou na Yalo Tabu. Keimami sa vakavinavinaka tiko ki vei kemuni na Kalou levu ena veitabagauna ko ni sa kaciva na iyaya ni cakacaka, na bula ni tamata yadua, na kena iyaragi kece me sa cakacakataki kina na lomamuni. Keimami mai tiko ena dua na rarama ni veisolisoli, veinanumi vakavuvale, vakaveiwekani, era mai vakayacora na mataivalu ni Viti. Era mai solia na veika ka ra dau veivakamarautaki kina, vakalagilagi tale ga kina na yacamuni ki na koronivuli ni veivakarautaki mai Davuilevu. Sa vakaukauwataki kina na nodra qarava, na nodra itavi ena cakacaka ni kila na ivakatagi. Keimami sa vakavinavinaka ki vei kemuni. Maroroya na mataivalu ni Viti, ni maroroya vata kei na yalo lomasoli ka ratou dau vakaraitaka ena veigauna eso, sega wale ga ena ka ni vakatagi, ia na veigacagaca tale ni veiqaravi ka ra sa oca ka oga tiko kina ena veiyasai Viti. Tara vale, na veika kece tale era dau vakaitavitaki ira kina. Ni vakalougatataka na Kalou nodra oga. Keimami sa cabora tale ga yani ki vei kemuni na Kalou na iyaya ni vakatagi oqo, kei ira ka ra sa kena itaukei na gauna oqo, kei ira ka ra na taura tiko yani ena veiyabaki ka sa tu e matai keimami. Me sa nomuni ga na Kalou. Ni taura, ni vakayagataka, ni vakavulici ira na gone oqo me ra sa gone yalodina ki na cakacaka ka ra dau cakava ga na nomuni agilosi, ko ira na nomuni tamata yalosavasava, na vakatagi, na bitu, na hapi, ka ra dau vakayagataka ena gauna mo ni qaravi kina na Kalou. Keimami sa vakayagataka nikua na kena iyaya ka sa tu e matai keimami. Sa na vakacerecerei tiko kina na yacamuni savasava. Sa koya sa qori na neimami vosa ni veivakatabui. Keimami sa vakabauta sara ni na tubu vakalevu Na nomuni kilai, na nomuni rokovi na Kalou levu oqo ena cakacaka ni vakatagi ena koronivuli ni MLTC ena gauna oqo kei na veigauna sa no yani ki liu. A cabori kina na kena veiliutaki, a cabori kina na kena bula kece ka ra na qarava tiko na itavi levu oqo. Ena yaca i Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni.